Við gangum svo léttir í lund. Evelyn fer í gegnum 2 pör á gönguskóm á ári, enda kannski ekki skrítið, þessi áttræði dugnaðarforkur gengur á fjöll næstum hvern einasta dag. En hvenær byrjaði þessi göngu áhugi? Ja, jeg var heima í Kirkjubæ og í Korsvelli á Rangárvallasýslu í 20 ár. Svo dó maðurinn minn og så var jeg orðin einsa og dóttir mín bjó hérna og eignast barn og så ætlaði ég að flytja til hennar. Og það gerði ég og út að vera med ömmelstörf. Ja. Så var vi var med 9 hästar hérna og við búin að byggja okkar hesthús, hvað við erum ennþá með og það var ég orðin slæm ég dacht nokkuð í hestbak og ryggjabrotnaði eitthvað. Og så fannst mér erfitt að fara í hestbak og så ráðlegði mér læknir fara bara að labba. Og så byrjaði ég að labba. Okay. Og síðan labba ég á hverjum degi. Ferðu alveg bara á hverjum degi? Ja. Ja, jeg var út að rekna út í 6 ár. Jeg fór 10 dagar til Irland, så labba jeg ekki. Það var mér rosalega slæmt. Så får jeg en helga núna til Reykjavík. Så får jeg laugardaginn snemma klukkan 7 á einu kúla hérna uppi. Og svo til Reykjavík og sunnudaginn får ég ekkert á göngutur. Ja. Annars fer ég svo 360 dagar. Og að því að við varum að koma í heimsókn þá kláraðu gönguna bara áður? Ég var búin að labba í morgun, ja. En bara í sveit, en svo labba ég með en jarðfræðingur hérna frá Eldfjallasafn, så labba ég klukkan 2 núna á fjöll. Já, þannig að þú nærð fjallinu þín í dag, þá við séum að koma. Já, ég fresta þetta út á þér. Já, ég finnst afsökunar því. Takk fyrir að fresta því. En við erum ekkert að tala neitt fáa kílómetra eða fá fjöll sem þú átt að baki. Nei, það get ég ekki sagt. Nei. Og hvað, varst ekki með markmið að fara þú náði að fara 100 sinnum upp á Drápuhlíðar? 1000. Já. En við veit ekki hvað margir kílómetra. Nei. En þetta komið meira núna, þetta bók ekki svona nýtt. Nei. Fórst ekki 1 árið 100 sinnum upp á topp? 1 ár, já. Það var það. Það eiginlega 3. hver dag á topp Drápuhlíðarfjalls. Ja. Ja, ég fór ekki alltaf á topp. Ég kalla eftir næsta, ég kalla líka, það er 2 hæð toppa. Ég kalla líka fyrste toppen, han bara 400 meter etvað, og hinn 500. En ég labba ekki alltaf alveg á hæstan topp. Nei. En bara þegar ég var komin í þessi hæð. Þú hefur sett þetta svo skemmtilega upp í bækur hérna, þú veist. Hér eftir með 1000 ferðir á Drápuhlíðarfjall, sem bara hluti af því sem þú hefur labbað. Já. Hér eru bókum þetta var nú nokkru 100 kilometra að labba í kringum Snæfellsnes. Segðu mér aðeins frá því hérna, þú labbar, þú og hver? Haraldur Sigurðsson, Eldfjallafræðingur. Hann var að skrá alla bergganga í kringum fjöra í kringum Snæfellsnes og ég labba með honum. Vi byrja í Keisbakka á Skúraströnd og labba hver einasta meter. Alla fjörulínuna hérna? Alla fjörulínu alveg til Hítarnes. Já, Hítarnesi hérna. Og hver einasta metra, ekki út að hann mátti ekki missa einn stein eða hvað. Nei, það hefur tekið alla. Já. Þetta tók ykkur hvað? Já, ég segi þetta tók 5 ár, en senda hérna. 60 gönguferðir í kringum Snæfellsnes. En þetta var nú, hann bara hérna á sumrin. Og við fórum bara í góðu veðri og þegar fjara var. Það átti að vera fjara. Þetta svo rosalega misjæmt. Hérna Svartasund og Krót norðanmegin, svo mikið klettum á nesinu hérna, og svo gule sandströnd hérna. Þetta svo mikið, þetta sést allt í myndin, hvernig breytilegt fjara hérna. Hvað það sem svona göngur gefa þér? Þú fórst út á bakinu? Fyrst fór ég út á baki og svo finnst mér svo gaman að koma á topp.
komast á topp fjallana. Ja, og så finnst mér gaman að sjá alltaf nýja stein og svo fylgja með gamla stein og blöndum og allt með. Ja. Þú ert búin að læra mikið af umhverfi. Já. Allan gróður og grjót og allt saman. Já.